Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Енре пурӑнакан 63 пин ҫемье кил-ҫурт условийӗсене лайӑхлатассипе хӑй черетне кӗтет. Ҫак тӗллевпе республикӑра кӑҫал пӗлтӗрхинчен ик хут ытларах укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ик ҫухрӑм ҫурӑ ҫыран хӗрринчен 130 ытла михӗ тӗрлӗ ҫӳп-ҫап илсе тухнӑ. Шупашкарти ҫамрӑксем Раҫҫей шывӗ акцие хутшӑнса пӗчӗк юханшывсене тасатаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳ пьедесталӗн пӗрремӗш картлашки ҫинче наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем. Пресса спорчӗн фестивалӗнче 103 ушкӑн старта тӑчӗ. Чӑвашстат пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енри 63 пин ҫемье кил-ҫуртне лайӑхлатма хӑй черетне кӗтет. Чӑваш Республикин строительство министерстви урлӑ пулӑшу тивӗҫекенсен шутне ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесем, сусӑрсемпе ветерансем, тӑлӑх ачасем, авариллӗ ҫурт-йӗртен куҫакансем кӗреҫҫӗ. Ку тӗллевпе ҫеҫ патшалӑх хыснинчен пӗр миллиард та 300 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмпе кил-ҫурт условийӗсене хӑтлӑлатассипе пӗлтӗр пӗр миллиард тенкӗ уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал ку нухрата икӗ хут ытларах пысӑклатса 2 миллиард тенке ҫитернӗ. Ҫурт-йӗре лайӑхлатасси республикӑра пурӑнакансемшӗн ҫивӗч тӑрать. Ҫапла кӑҫал республикӑра пурӑнакан тӑлӑх 279 ачана кил-ҫуртпа тивӗҫтермелле. Хальлӗхе вӗсем валли ҫӗре яхӑн хваттер туяннӑ. Авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен 131 ачана кил-ҫурт сертификатне памалла. Сакӑр е ытларах ачаллӑ 47 ҫемье паян хӑй черетне кӗтет. Ку тӗллевпе 187 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Хальлӗхе Хӗрлӗ Чутай, Елчӗк, Вӑрнар тата Элӗк районӗсенче тӗпленнӗ нумай ачаллӑ пилӗк ҫемье патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Кивелсе юхӑннӑ ҫурт-йӗр вырӑнне хӑтлипе тивӗҫтерес программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал 34 ҫемьене уҫӑ памалла. Ку тӗллевпе хыснаран 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫапла ҫулталӑк вӗҫӗччен республикӑра тӗпленнӗ 70 ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулӗ. Ҫамрӑк ҫемьесенчен 70 проценчӗ ипотека кредичӗпе усӑ курать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа пӗрремӗш тӳлеве патшалӑх шучӗпе татма пулать. Ку тӗллевпе 550 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫапла ку ҫӑмӑллӑхпа ҫулталӑк вӗҫӗччен 270 ҫемье усӑ курма пултарӗ, палӑртрӗ тунтикунсерен иртекен канашлура Чӑваш Республикин строительство министрӗ Павел Данилов. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Граждан урамӗнчи ҫула сарса ҫӗнетеҫҫӗ. Кӳлемӗше пӗтӗмӗшле юсаса пӗтереҫҫӗ. Шупашкарта ӗҫ вӗрет. Кунти ӗҫ-хӗлпе республика ертӳҫи Олег Николаев та паллашрӗ. Тракторсем ӗҫлеҫҫӗ, вак чул сараҫҫӗ. Чапаев поселокне каякан сылтӑм енчи ҫула хӗрсе кайсах йӗркене кӗртеҫҫӗ Дорис подряд организацийӗн ӗҫченӗсем. Граждански урамӗнче юсав пырать. Хальхи технологипе усӑ курни кирек хӑш ҫанталӑкра та ӗҫлеме май парать. Вак чулпа асфальта сивӗ ҫанталӑкра та сараҫҫӗ. Ҫиелти сийне вара ӑшӑ ҫанталӑкра ҫеҫ сарма май пур, ҫавӑнпа васкамалла. Ку енче хальлӗхе троллейбуссем ҫӳремеҫҫӗ. Нумай ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлама май парать ку. Унтан асфальта сарса коммуникаци тытӑмне ҫиеле кӑлармалла та сулахай енне куҫмалла. Кӑҫал ӗлкӗрмелле. Строительство материалӗсем хакланнипе проектпа смета документацийӗсене улӑштарма тивет подрядчиксен. Ӗҫе вӑхӑтра пӗтерес тесен тепӗр 200 миллиона яхӑн тенкӗ кирлӗ. Подрядчиксем пур йывӑрлӑха ҫӗнтерсе проекта вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Шупашкарти кӳлемӗше хӑтлӑлатас ӗҫ те укҫа-тенкӗ ҫитменнипе, кирлӗ хутсене вӑхӑтра тӑратманнипе кӑшт майӗпен пынӑ. Здесь устраивается новое асфальтобетонное покрытие. Кунта ҫӗнӗ асфальт пулать. Ҫуран ҫӳремелли ҫула плитка хураҫҫӗ. Велосипед ҫулӗ, хунарсем пулаҫҫӗ. Картлашкасене те ҫӗнететпӗр. Анне монуменчӗ, правительство ҫурчӗпе театр умӗсенчи картлашкасем те вӗр-ҫӗннисем пулӗҫ. Проект архитекторӗ Филипп Якубчук каласа панӑ тӑрӑх, ҫутӑ хунарӗсем халӗ кӳлемӗшре ҫӳлте мар, аялта вырнаҫӗҫ. Ҫакӑ ҫынсене илеме лайӑхрах курма, ӑнӑҫлӑ канма май парать. Хулара пурӑнакансем 2022 ҫула ҫӗнелнӗ кӳлемӗшре кӗтсе илессе шантарчӗҫ ӗҫченсем. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Шоклев. Юлашки вӑхӑтра харпӑр хӑй ӗҫне пуҫаракансем йышланаҫҫӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услам ӗҫне уҫакансене правительство та тимлӗх уйӑрать. Хушма пулӑшу укҫи уйӑрни е ятарлӑ программӑсенче хутшӑнни пуҫарнӑ ӗҫе малалла аталантарма, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме май парать. Ятарлӑ программа пулӑшнипех пӗчӗк тата вӑтам бизнеса пуҫаракансем малашне ӗҫ хатӗр туяннӑ тӑкакӑн 30 процентне каялла тавӑрма пултарӗҫ. Чӑваш Енре 12 предприяти ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Канаш хулинче вырнаҫнӑ пӗрлешӳ тимӗртен тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр ӑсталать. Ытларах кунта ҫул-йӗр тытӑмӗнче е ҫурт-йӗр хӑпартнӑ чухне усӑ курмалли паха материал пиҫсе тухать. Нумай пулмасть предприяти лазер шевлисемпе усӑ курса тимӗре касмалли агрегат туяннӑ. Малтан ҫак ӗҫе пурнӑҫлама виҫӗ сехет ытла кирлӗ пулнӑ пулсан, халӗ вара ҫӗнӗ технологисем пулӑшнипе ӑстасем 25 минутрах кирлӗ материала касса кӑларма пултараҫҫӗ. Тӑкакӑн пӗр пайне тавӑрни вара предприятие укҫа-тенке самай перекетлеме пулӑшать. Пирӗн министр килсе кайнӑ хыҫҫӑн эпир пӗлтӗмӗр, что ҫавӑн пек поддержка меры поддержки пур, что эпир илнӗ ҫӗнӗ оборудованине 30% возмещать тума пултараҫҫӗ пире. Нумай пулмасть эпир ҫак установкӑна, лазерная установка, вӑл металл ҫӳхе листсене, хулӑм листсене касакан оборудовани илтӗмӗр. Вӑл тӑрать 8 миллион ытла. И 30% ҫак программӑна пулӑшнипе эпир шанӑҫ пулчӗ каялла ҫав укҫана возвращать тума. Вӑл пулать где-то 2 миллион ытла. Вӑл пире питӗ пысӑк пулӑшу. Кукеҫ поселокӗнче вырнаҫнӑ ҫӗвӗ фабрики те ҫулран-ҫул ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерме тӑрӑшать. Ҫӗнӗ оборудовани туянни вара чылай ӗҫе автоматизацилеме май парать. Шӑпах кунта та 2 миллиона яхӑн тӑракан ҫӗнӗ ҫӗвӗ хатӗрӗ туяннӑ. Предприяти документсене тӑратнӑ хыҫҫӑн пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Вӗсем те тӑкакӑн 30 процентне саплаштарма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне кунта ҫӗлесе кӑларакан тумтир пахалӑхӗ те лайӑхланмалла. Спецодеждӑсем ӗҫлетпӗр. Наталья Ивановна пире вӑн ҫӗнӗрен ҫӗнӗ оборудованисем илсе парать. Ӗҫ малалла пырать. Малтан универсальный машина ҫунатнӑ пулсан халь автоматпа хӑвӑрттарах, япаласем хӑвӑртрах тухаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче тимӗртен ятарлӑ шкапсем ӑсталаҫҫӗ. Ытларах ҫак тимӗр курупкасене электроэнерги пралукӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Подстанци таврашӗ, электрощитсем тата ытти те. Кун пек чухне ятарлӑ хӳтӗлев сийӗ кирлӗ теҫҫӗ кунта вӑй хуракансем. Шӑпах ҫак хӳтӗлев сийне тума ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ та. Тӑкаксем 3 миллион тенке яхӑн. Вӗсенчен 665 пинне каялла тавӑрма май пулнӑ. Палӑртса хӑвармалла, оборудовани туяннӑ тӑкакӑн 30 процентне тавӑрас текенсем валли кирлӗ хутсем йышӑнмалли иккӗмӗш тапхӑр пуҫланать. Вӗсене Чӑваш Ен Экономика аталанӑвӗн министерстви сайтӗнче йышӑнаҫҫӗ. Е кирлӗ хутсене ведомствӑна илсе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Екатерина Никитко, Сергей Емельянов. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче иртекен суйлавра сывлӑх енчен хашаккисем килте те сасӑлама пултараҫҫӗ. Хальлӗхе 1300-е яхӑн ҫын суйлав комиссийӗн ӗҫченӗсене киле пыма йыхравланӑ. Вӗсене мӗнле сасӑламалли ҫинчен тӗплӗн ӑнлантарас тӗллевпе Чӑваш Енри тӗп суйлав комиссийӗн пуҫарӑвӗпе ҫамрӑксем ролик хатӗрленӗ. Сывлӑх енчен хавшанисен те суйлав ӗҫне хутшӑнма майсем пулмалла. Ҫӗршыв, республика малашлӑхӗн кашни сасси пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче иртекен суйлавран никамӑн та айккинче тӑрса юлмалла мар, теҫҫӗ республикӑри тӗп суйлав комиссийӗн пайташӗсем. Ҫавӑнпа ҫамрӑксем те хӑйсен тӳпине хывма шутланӑ. Виҫӗ минута яхӑн пыракан ятарлӑ аудио тата видеоролик ӳкернӗ. Халӗ вӗсемпе социаллӑ учрежденире ӗҫлекенсем хӑйсем патне ҫӳрекенсене паллаштараҫҫӗ. Мы готовим ролик. Эпир ку ролика сусӑрсем валли хатӗрлетпӗр. Япӑх куракан, илтекен, калаҫакансене сӑмахсӑр, алӑсемпе кӑтартса ятарлӑ специалист ӑнлантарса парать. Куҫ япӑх куракансем Брайль шрифчӗпе усӑ курса хатӗрленӗ материалсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Вӗсене Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи суйлав участокӗнче кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Шкулта ҫамрӑк кадрсем ҫитменни, ҫӗнӗ пӗлӳ ҫурчӗсем хута ярасси, автобуссем ҫӳреме пӑрахӑҫлани тата ытти те. Пӑшӑрхантаракан ыйтусене ашшӗ-амӑшӗ тӳрремӗн Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрне Алла Салаевӑна пама пултарчӗҫ. Кашни ача валли пурнӑҫ путевки вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗн витӗмӗ пурах. Эпир кӑҫал Чӑваш Ене куҫса килтӗмӗр. Эпӗ виҫӗ ача амӑшӗ. Ман аслӑ хӗр пединститутра вӗренет. Йӗкӗрешсене ку шкула вырнаҫтартӑм. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Ман ӗҫсем лайӑх пулса тухрӗҫ. Татьяна Порфирьева паян савӑнӑҫлӑ. Анчах та вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен унӑн кӑмӑлӗ пусӑрӑнчӑк пулнӑ. Виҫҫӗмӗшпе иккӗмӗш классенче вӗренекен хӗрачасене икӗ шкула илсе ҫӳренӗ. Аслине 39-мӗшне, кӗҫӗннине 29-мӗш шкула. Амӑшӗшӗн ку питӗ кансӗр пулнӑ. Аппӑшпе йӑмӑкӗ пӗр шкулах ҫӳрес ыйтӑва Татьяна Порфирьева ҫуллах ҫӗкленӗ. Юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсенчен илетпӗр ачасене. Ҫавӑнпа пирӗн кӗҫӗн классенче вӗренекенсем питӗ нумай. Шел пулин те, амӑшӗ ыйтнӑ вӑхӑтра пирӗн виҫҫӗмӗш класра вырӑн пулчӗ. Эпир пӗр хӗрачине вырӑн вӗренме илтӗмӗр. Тепӗр ачи иккӗмӗш класа кайнине пула. Тӳрех илме май пулмарӗ. Эпир ун пирки ачан амӑшне каларӑмӑр, мӗнле вырӑн пушанать, ҫавӑн пекех сире шӑнкӑравласа пӗлтеретпӗр тесе. Ку вӗренӳ ҫулӗн пуҫламӑшӗнче ҫак класри пӗр вӗренекен тепӗр пӗлӳ ҫуртне куҫнӑ. Татьяна Порфирьевӑна тӳрех шӑнкӑравланӑ. Авӑн уйӑхӗн 6-мӗшӗнчен Кира Порфирьева иккӗмӗш класра пӗлӳ илет. Шкулсенче вырӑн ҫитменни, классенче палӑртнинчен ытларах ача вӗренни тата ытти те. Вӗренӳ тытӑмӗнче ҫивӗч ыйтусем сахал мар, вӗсене кулленех татса параҫҫӗ. Малашне, сӑмахран, ача шкулта вӗри апат ҫинӗ тесе пӑшӑрханмалла пулмӗ. Ку ыйтӑва Чӑваш Республикин правительстви хӑйӗн ҫине илет. Пирӗн шкулта 83 нумай ачаллӑ ҫемьере ачасем вӗренеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вӗсем кунне икӗ хутчен шкулта тӳлевсӗр апат ҫиеҫҫӗ. Ирхи апата пӗрремӗш урок хыҫҫӑн, кӑнтӑрлахине виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш урок хыҫҫӑн ҫиеҫҫӗ. Шупашкарти 45-мӗш шкулта Ирина Удаловӑн виҫӗ ача вӗренет. Нумай ачаллӑ, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрни питӗ савӑнтарнине палӑртать пилӗк ача амӑшӗ. Тӑватӑ ачи хальлӗхе 18 ҫула ҫитмен. Эппин вӗсем пурте шкулта ирхине тата кӑнтӑрла апатланаҫҫӗ. Перекетленнӗ укҫана Ирина Михайловна ачасене хушма пӗлӳ пама усӑ курасшӑн. Асӑннӑ ҫӑмӑллӑх пиллӗкмӗш, вунпӗрмӗш классенчи 11 пин те 500 вӗренекене пырса тивет. Ӑна пурнӑҫлама республика хыснинче 75 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Паян мӗнле специалистсем сумлӑ? Хӑшӗсем вара ҫитмеҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен канашлура вӗрентӳ министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Алексей Лукшин пӗлтерчӗ. Паян республикӑри 25 пӗлӳ учрежденийӗ ҫамрӑксене професси шайӗнчи вӑтам пӗлӳ парать. Абитуриентсем валли кӑҫал вӗсенче 10 пин те 102 бюджет вырӑнӗ уйӑрнӑ. Аслӑ вӗрентӳ учрежденийӗсем республикӑра 12. Вӗсенче тӳлевсӗр майпа вӗренмелли 3 пин те 742 вырӑн йӗркеленӗ. Пӗр вырӑна вӑтамран 5-7 ҫын пулнӑ кӑҫал. Ҫамрӑксем ытларах пушар хӑрушсӑрлӑхӗ, IT, медицина, юриспруденци, строительствӑпа банк ӗҫӗ профессийӗсене суйлаҫҫӗ. Электромонтерсемпе сварщиксем, повар, парикмахер пулас текенсем те йышланса пыраҫҫӗ ҫулсерен. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫамрӑксем ытларах суйлакан факультетсенче тӳлевсӗр вырӑнсене ӳстермеллине палӑртрӗ. Техникумсемпе колледжсенче вара предприятисемпе пӗрле лабораторисем уҫмаллине асӑнчӗҫ ларура. Канмалли кунсенче республикӑра шыв объекчӗсене сыхласа хӑварасси Раҫҫей проекчӗпе килӗшӳллӗн экологи субботникӗ иртрӗ. Аслӑ тата вӑтам пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсем Раҫҫей шывӗ акцие хутшӑнса тӗп хулари Кӑкшӑм, Сӑкӑт, Шупашкар юханшывсене хӑтлӑлатрӗҫ. Кӳлемӗш те ҫӳп-ҫапран тасалчӗ. Ку вырӑнсене ахальтен суйласа илмен. Ҫынсем ҫыран хӗрринче канма юратаҫҫӗ. Хӑйсем хыҫҫӑн нумайӑшӗ тасамарлӑх хӑварать. Кассӑн-кассӑн ҫумӑр ҫуса иртсе кайнине те пӑхмарӗҫ ҫамрӑксем. Студентсем, депутатсем, ырӑ ӗҫ тӑвакансем, пуҫаруллисем. Пӗчӗк юханшывсен ҫыранӗсене тасатнӑ ҫӗре такам та хутшӑнчӗ. Раҫҫей шывӗ акципе килӗшӳллӗн кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енре 150 ытла ӗҫ йӗркеленӗ. 370 ҫухрӑм ытла ҫыран хӗррине йӗркене кӗртнӗ. 360 кубла метр ҫӳп-ҫап кӑларнӑ. Ҫак цифрӑсем пулччӑр тесе 3 пин ытла ҫамрӑк тӑрӑшнӑ. Юлашки вӑхӑтра ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ ҫын пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Пӗтӗм тӗнчипех. Ҫакна мала хурсах 130 ҫын канмалли кун пулнине пӑхмасӑрах субботнике пычӗ. Хальхи кӑтарту та савӑнтарать. Икӗ ҫухрӑм ҫурӑ Кӑкшӑм, Сӑкӑт, Шупашкар юханшывсен ҫыран хӗррисем тирпейленчӗҫ. 130 ытла михӗ тӗрлӗ ҫӳп-ҫап. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫамрӑксен ӳркенменлӗхӗ. Мы студенты. Тавралӑх тасамарлӑхӗ пире те студентсене пӑшӑрхантарать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ канмалли кун пулнине пӑхмасӑр пулӑшма шухӑшларӑмӑр. Тасалӑхпа йӗркелӗхре пурӑнас килет. Ҫут ҫанталӑк тата эпир пӗр тытӑм-ҫке. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫири элчи Игорь Комаров ҫамрӑк тата профессиллӗ ӳнерҫӗсене хавхалантарма пуҫарнӑ конкурса кӑҫал пурӗ 14 регионтан 160 ытла заявка тӑратнӑ. Финала 14 ҫын тухнӑ. Вӗсенчен пӗри Максим Касаткин. Вӑл Шупашкарти Президент бульварӗнче вырнаҫнӑ суту-илӳ центрӗ ҫывӑхӗнчи хӳмене кӗҫех арт-объекта ҫавӑрӗ. Граффити мелӗпе ӳкернӗ капӑрлӑха пулас ӳнерҫӗсем курма килнӗ. Студентсем валли Максим ятарлӑ ӑсталӑх класӗ те ирттерчӗ. Давай покажу. То есть вот так вот нельзя, ничего не будет. То есть а близко и резко. Ҫамрӑксем халиччен сӑрӑпа усӑ курнӑ-ха. Вӗсем ӳнер уйрӑмӗнче ӑс пухаҫҫӗ. Анчах та сирпӗтсе ӳкермелли сӑрӑ баллонне вӗсем паян пӗрремӗш хут алла илчӗҫ. Пӗрре пӑхсан унпа ӳкерме ҫав тери ҫӑмӑл пек туйӑнать. Сирпӗт те сирпӗт тейӗпӗр-и. Анчах та кунта пысӑк чӑтӑмлӑх кирлӗ, тет ҫамрӑк ӳнерҫӗ Максим Касаткин. Ҫывӑх вӑхӑтра картинӑна вӑл вӗҫлӗ те. Ҫамрӑксем вара ӑна пулӑшма май килнӗшӗн, унпа паллашса пӗрле хутшӑннишӗн чунтанах хӗпӗртерӗҫ. Паян эпир ӑсталӑх класне килтӗмӗр. Мана кунта питӗ килӗшрӗ. Максим пире питӗ кӑсӑклӑ япаласем каласа пачӗ. Эп малашлӑхне ҫак ӑсталӑх ӗҫӗпе паллашасшӑн. Мана питӗ килӗшет ку япала. Граффити авторӗ ял хуҫалӑх темине ахальтен суйламан. Чӑваш Ен пирки аграри регионӗ теҫҫӗ. Ҫакна вӑл хӑйӗн ӗҫӗнче те сӑнласа кӑтартма тӗллев лартнӑ. Хӳмене те шӑпах республикӑра кӑларакан трактор мӑнаҫлӑн илем кӳрет. Шупашкар хулин илемӗ те илӗртрӗ. Кунта ырӑ кӑмӑллӑ, ҫав вӑхӑтра ҫак ӳнер юхӑмӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем пур, тет вӑл. Час-часах иртен-каян пырса кӑсӑкланнине палӑртать ӳнерҫӗ. Стрит-арт вӑл ҫав ҫамрӑксен ӗҫӗсен направленийӗсенчен пӗрремӗш теме те пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫамрӑксен чунӗ сывлӑш ыйтать, пысӑк стенкӑсем ыйтать. Вӗсене мастерскойӗнче пӗчӗк картинсемпе ӗҫлеме, может, питӗ ытлашши интереслӗ та мар. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта килсе пӑхсассӑн вӗсемшӗн, ман шухӑшпа, питӗ кӑсӑклӑ, кирлӗ, усӑллӑ япала. Вӗсем тепӗр-тепӗр хойсем пурнӑҫне те, может, малалла ҫакӑн пек направленипе ҫыхӑнтарӗҫ. Чӑн та, тин ҫывӑх вӑхӑтра граффити юхӑмӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем республикӑра та йышланӗҫ. Республика кӑларӑмалли Маргарита Мельникова, Павел Лисицын. Театрсенче ҫӗнӗ сезон пуҫланчӗ. Вырӑс драма театрӗ те хӑйӗн алӑкӗсене тӑхӑрмӗш хутчен уҫрӗ. Пушкин картти программӑпа усӑ куракан пӗрремӗш куракансем Икӗ тӗнче отелӗ спектакле пахаларӗҫ. Пур спектакле те ҫӳретӗп, пӗрне те сиктермен, пурне те пӗлетӗп. Кашни ҫӗнӗ премьерӑна та ҫитсе курма тӑрӑшатӑп. Ҫак театрта шкул программине кӗрекен произведенисем тӑрӑх лартнӑ спектакльсем чылай. Ҫавӑн пирки эпир ачасемпе час-часах ҫакӑнта пулма тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ сезон, ҫӗнӗ экзамен, ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем. Вырӑс драма театрӗн ертӳҫи Дмитрий Капустин пӗлтернӗ тӑрӑх, кассӑра иртенпех пӗр билет та ҫук. Апла пулсан куракан тунсӑхланӑ. Кӑҫалхи сезон кӑсӑклӑ премьерӑсемпе савӑнтарӗ. Вырӑс драма театрӗ республикӑра культурӑна аталантарас ӗҫре пысӑк вырӑн йышӑнать, терӗ Олег Николаев сцена ҫине тухнӑ май. Вӑл килес ҫул культура учрежденийӗ 100 ҫул тултарнине уявлама хушу алӑ пуснине пӗлтерчӗ. Ҫутӑпа сасӑ оборудованине туянма 30 миллион тенкӗлӗх сертификат пачӗ. Авӑнӑн пӗрремӗшӗнче Раҫҫейре Пушкин картти ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Республикинче те. Ҫак проекта республика шайӗнче 12 вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑнать. Театра 20 ҫамрӑк ҫак Пушкин карттипе килнӗ. Музейсене те ҫӳреме пуҫланӑ ачасем. Чӑваш Енри культура министрӗ Светлана Каликова карттӑпа усӑ куракан пӗрремӗш ҫамрӑксене саламларӗ. Пӗр енчен вӑл ҫамрӑк ҫынсене, театрсене, музейсене ҫӳреме ирӗк парать. Унсӑр пуҫне культура учрежденийӗсем ҫамрӑк ҫынсем килнипе ытларах укҫа килет. Вӑл пытармалла мар. Вӑл, паллах та, халь мӗн чул лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ культура учрежденийӗсем, ҫавӑн чух ытларах вӗсем патне ҫынсем килӗҫ, ҫавӑн чух ытларах вӗсен укҫи те пулать кассӑра. Сезона театр икӗ тӗнче отелӗ спектакльпе уҫрӗ. Ку пьесӑна артистсем унччен пӗр ҫул выляман пулнӑ. Куракансем ыйтнипе ӑна каялла тавӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Николай Скворцов. Шупашкарти Олимп стадионӗ ҫак канмалли кунсенче спортпа туслисемпе сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракан хастар ушкӑнсене пухрӗ. Икӗ хут Совет Союзӗн Геройне Андриян Николаев летчик-космонавта халалланӑ спорт уявӗ кӑҫалхипе 83-мӗш хут иртрӗ. Советская Чувашия хаҫатӑн парнисене тивӗҫессишӗн 103 ушкӑн старта тӑчӗ. Вӑл шутра наци телерадиокомпани ӗҫченӗсем те. Вакцинаци пӗлтерӗшӗ пирки спорт уявне килекенсенчен кашниех ӑнланать. Ҫавӑнпа та старта сыхлӑх эмелне янӑ е чир ҫуккине палӑртакан тест тутарнине кӑтартакан справкӑллӑ спортсменсем ҫеҫ тухрӗҫ кӑҫал. Тухтӑрсем вара кунта вырнаҫнӑ мобильлӗ пунктра кӑмӑл пуррисене пурне те вакцинацилерӗҫ. Ҫулсеренех иртекен сумлӑ ӑмӑрту тин ҫеҫ чупма пуҫлакансене те, ӑста спортсменсене те пӗрлештерет. Ӑмӑр ҫанталӑка пӑхмасӑр тӗрлӗ организаци ӗҫченӗсем, шкул ачисем, студентсем тата, паллах, массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ушкӑнӗсем тухрӗҫ старта. Внимание! Итак, дан старт первому забегу. Чӑн малтанах хӑйсен вӑйне влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та тулли кӑмӑлпа палӑртнӑ дистанцие парӑнтарчӗ. Ҫак эстафета кашни ҫул сентябрьте иртет. Ҫавӑнпа та ку ӗнтӗ пӗлтерсе тӑрать эпир хамӑр йӑла-йӗркесене, хамӑр аслисем пуҫарса янӑ япаласене тытса пыма май пултарни питӗ палӑртуллӑ тата пирӗн вӑйлӑха кӑтартать маршрутпа. Пӗрлӗхре вӑй тесе ахальтен каламаҫҫӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗ те ҫак чӗнӳпе куллен тӑрӑшать. Спорт уявне ҫутатнипе танах пирӗн ӗҫтешсем старта тухрӗҫ. Ҫапла республикӑри массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ушкӑнӗсене кая хӑварса пьедесталӑн пӗрремӗш картлашки ҫине хӑпарма пултарчӗҫ. Пирӗн пӗрремӗш чупса тухма пултартӑмӑр. Эпир куҫӑн питӗ хӗпӗртетпӗр тата паллах савӑнатпӑр. Чунтан савӑнатпӑр, пӗлетӗр питӗ ҫӗкленӳллӗ туйӑм. Каласа пама сӑмах та ҫитмест. Ура! Ҫӗнтертӗмӗр! Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Бахтияр Велиев. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата саккӑр 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен.